Tswa omanye aba. Niimɛi kɛ naamɛi, wekumɛi abii fɛɛ ni eba kpe shi yɛ biɛ, miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Midamɔ the whole of Greater Accra, Ga-Dangme region nɛɛ, midamɔ naa, miida nyɛ fɛɛ shi yɛ nitsumɔ kpele ni nyɛtsu nɛɛ hewɔ. Akɛ gbɛ kroko ka wɔhiɛ ni wɔmiiya hewɔ, ŋmɛnɛ jeee be ni sa ni abaawie lɛ babaoo. Shi ekolɛ kɛ dromɔ fa, mi mɔ ni damɔ shi nɛɛ, nyɛbaasa nyɛmiidu he ko yɛ kpaji anɔ. No lɛ kɛ miwie lɛ, mihiɛ bɔ kɛ ni kɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ota, obaanu. Shi ŋmɛnɛ nɔ ni mitaoɔ ni makɛɛ wɔ Greater Accra bii, especially La Tendu, nɔ ni mitaoɔ ni makɛɛ nyɛ ji, people are jealous of our region. People are very, very jealous about our region simply because we are the Greater Accra, the only region that have the adjective greater. No region. No, nyɛhaa ni wɔfea wɔnibii akɛ we are really great. Bɔ fɛɛ ni ba maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛ first step ji Greater Accra. No, bɔ ni hiɛmɛiji yɛ ni wɔbanu lɛ ji, Ga sɛɛ gbɛ ji gbɛ. Ga-Dangme sɛɛ gbɛ ji gbɛ. Kɛ otsɔ Ga-Dangme mli lɛ, oyaaa he ko he ko. No lɛ makpa nyɛ fai, miikɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ kɛkpa Ga-Dangme bii fɛɛ fai. Bei pii kɛ awie Ga, ŋmɛnɛŋmɛnɛ Ga wiemɔ etsake fioo, no mɛi pii nuuu Ga shishi jogbaŋŋ. Shi kɛji ale nɔ ni Ga ko je kpo ni mɔ nuuu shishi lɛ, oyɛ gbɛ ni obaanyɛ otswa mi do bibii. Nɔ ni mitaoɔ makɛɛ ji, kɛ ona ni ota shi ni mɔ ko bakɛɛ bo akɛ, oo, Awula, owula, otale do wo, ewo muji waa ee. Nɛ nɔ kɛ je kpo do ko kɛmiiya. Nyɛna akɛ jɛ ejɛ bo. Kɛ ota shi ni mɔ ko kɛɛ bo akɛ oo, no, eni je tsɛre kɛshɛ nɛɛ, taflatsɛ, oyawo ohe nu, oyaju ohe, ona akɛ jɛ ejɛ bo. No kɛ ota shi ni mɔ ko bakɛɛ bo akɛ shi, ona akɛ gɔta ni kɔɔ hiɛ, emli ewo muji. Ona akɛ oshinaa naa fɛɛ efee basaa oo, ona akɛ jɛ ejɛ bo. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni ha hegbɛ, abaajɛ lɛ. Makpa nyɛ fai. Sanitation Day, jeee no pɛ ji gbɛ. Nyɛhaa ni wɔfea Greater Accra so clean, koni kɛ mɛi ba ni amɛbatsɔ biɛ nɛɛ kɛho lɛ, ni amɛna akɛ lɛɛlɛŋ kɛ wɔkɛɛ Ga sɛɛ gbɛ ji gbɛ, Ga-Dangme sɛɛ gbɛ ji gbɛ, Greater Accra biɛ wɔyɔɔ, koni amɛna lɛ nakai. Kɛji nyɛfee enɛ, mɛi komɛi too baaŋɔɔ minaa waa. Kɛ ona ni onukpa ko fee nɔ ko ni akɛɛ leadership is by example, ni mihiɛ wheelbarrow ni miitsi ni miika muji kɛwo mli lɛ, miitsɔɔ nyɛ gbɛ ee, miitsɔɔ nyɛ gbɛ. Miitsɔɔ nyɛ gbɛ akɛ bɔ ni afeɔ nɛ ni maŋ tseɔ. Koni kɛ mitee sɛɛ, nyɛfea lɛ nakai. Mla ko etsiii onaa. Kɛji okɛɛ every Saturday obaafee, mla ko bɛ ni baatsi onaa. No wɔkamɛ ni eshɛ sanitation day dani wɔmiifee. Now, enɛ MC, eŋɔɔ minaa akɛ nyɛfee court yɛ nii nɛɛ he yɛ nyɛ assembly lɛ. Kɛjɛ blema nakai yɔɔ. No be wɔtsɛɔ lɛ town council. Kɛ atsɛ communal labour do ba, abaamɔ bo. It's not by law. Section 63E. Ebaamɔ bo. No hewɔ ekafee mɔ ko akɛ atsɛ kɛkɛ. No hewɔ kɛ misumɔ maya, kɛ misumɔ miyaa. Kɛ oya mla pɛtɛ he, ebaamɔ bo, abaahɔɔ bo. Kɛ ebɛ ni abaawo bo tsu. Mɔ ko kɛya kɛha, ejaakɛ awo bo tsu pɛ, oha mi naagba. Bɛ esa ni makɔ baba babu. Ni maba ni mabɔi mli nyiɛmɔ. Try pɛ jɛ fioo ni hiɛ ni mikɛbaaha onyɛmi ni ekɛbaanu koko yɛ shia, aloo ekɛbaa pay school fee ko lɛ, mikɛba ni mikɛbaaha amralo yɛ Osu Kɔɔgban hewɔ. Nyɛhaa wɔyea shi jogbaŋŋ. Efeɔ mi akɛ gbi fɛɛ gbi ni abaa organize eko yɛ biɛ ni jeee sanitation day ni. Ni MC wɔŋ toi nɔ, Nicodemusly, you will see me here. Ni mama kwɛ. Ejaakɛ esa akɛ jalɛ nii lɛ, efee jalɛ nii. Kɛ Greater Accra fee fɛo lɛ, ebaaŋɔɔ minaa waa. Tswa, no baje aba.